Bonjour les enfants, bonjour les parents, j'espère que vous avez passé un bon week-end. Aujourd'hui, la semaine reprend avec de nouvelles aventures et de nouvelles histoires. N'est-ce pas petit hérisson? Oh oui! Alors, allons voir qui se cache dans la malle à histoire. Toc toc toc, tic tic tic, gratte gratte gratte, y a-t-il une histoire dedans? Oh mais oui, que voici, que voilà! Béni oui ou l'enfant son nom? Oh, mais une jolie histoire, une grande histoire. Tu veux l'écouter? Oh oui, allons-y. Béni oui, l'enfant sans nom. Claire Clément, Crescence Bouvarel. Béni oui, l'enfant sans nom. Il était une fois un petit garçon qui vivait avec Opa son grand-père, dans un coin perdu du Burundi, non loin du fleuve Zimbo. Il possédait en tout et pour tout une case, quelques poules et un âne. Leurs voisins étaient partis depuis longtemps, au-delà du grand lac Tanganyika, si grand que les rives se perdaient à l'horizon. Un jour, alors que Opa préparait du thé au-dessus du feu, il dit au petit garçon: « Béni oui, tu vas bientôt avoir 6 ans. Tu ne peux plus vivre comme les hyènes, qui est si bête, avec pour seule compagnie un vieillard et un âne et des poules. Alors demain, nous rejoindrons le village où nos amis sont déjà partis. » Le lendemain, le petit garçon et son grand-père préparent leurs baluchons et s'en vont à dos d'âne, leurs poules à l'abri dans de grands paniers. Ils marchent une bonne partie de la journée. Juste avant d'arriver au village, ils s'arrêtent à l'ombre d'un ilamba, un grand arbre de là-bas, pour croquer quelques galettes de mie. Bientôt, Opa s'endort. Alors le petit garçon, curieux, s'en va explorer les lieux. Au milieu du bois sacré où vivent les esprits des ancêtres et où Opa va prier chaque année, il y a un étang. Le petit garçon s'assoit sur une pierre, les arbres ont l'air de lui tendre les bras. L'eau, avec ses reflets, lui envoie 1000 sourires qui ne s'arrêtent pas. Les fleurs roses des nénuphars, fières sur leurs tiges, le saluent comme un roi. Le petit garçon reste là, à contempler ce magnifique endroit. Mais Opa l'appelle, il est temps de repartir. Peu après, ils arrivent au village. Des enfants jouent sur la place tout contents. Le petit garçon les rejoint. On lui demande son nom. Il répond: « Je m'appelle Béni-oui. » Alors les enfants se mettent à rire et même ils se plient en deux pour rire encore mieux. « Béni-oui? Mais ce n'est pas un nom, ça veut dire garçon ou fiston. »« Moi aussi je m'appelle Béni-oui, » s'exclame un autre. « Et tous ceux qui sont ici peuvent s'appeler Béni-oui. »« Pas nous, scandent joyeusement deux filles aux tresses voltigeantes. Et heureusement, quelle horreur de s'appeler comme ça. Pourquoi pas Gololo comme le singe ou Cacatar comme le caméléon? Trouve un autre nom, conclut le plus grand. Sinon, on t'appellera l'enfant sans nom. Le petit garçon part sans dire un mot. Il marche droit devant lui jusqu'à l'étang. Là, il s'assoit sur une pierre. Les arbres ont l'air de lui tendre les bras. L'eau, avec ses reflets, lui envoie 1000 sourires qui ne s'effacent pas.
Les fleurs roses des nénuphars, fiers sur leurs tiges, le saluent comme un roi. Le petit garçon reste là, à contempler ce magnifique endroit. Et sa peine peu à peu s'en va. Juste à côté de lui, sur la pierre où il est assis, 3 cailloux dorés sont posés. Le petit garçon ramasse les 3 cailloux et il retourne au village. Le lendemain, le petit garçon rencontre sur le chemin une femme entourée de nombreux enfants. Il court vers elle et après lui avoir demandé des nouvelles de son mari, de son père, de sa mère, de son chat, il lui demande « Mamé, personne n'a jamais pensé à me donner un nom. Mais pour toi, oh, ça doit être facile avec tous les enfants que tu as. Comment m'appellerais-tu si j'étais ton petit garçon ?» La femme le regarde et elle répond « Je ne te connais pas assez pour te donner un vrai nom. Mais mignon comme je te vois, je t'appellerai Mimilo. » Tout content, le petit garçon rejoint les autres enfants en criant « Ça y est, j'ai trouvé un nom, je m'appelle Mimilo !» Les enfants hurlent de rire et ils se plient en deux pour rire encore mieux. « Mimilo, mais où as-tu cherché ce nom idiot ? D'abord, ce n'est pas un nom de petit garçon, c'est plutôt un nom de perroquet ou de chaton. Non, décidément, va-t'en. Tu ne resteras pas avec nous. Tu resteras l'enfant sans nom. » Sans un mot, le petit garçon s'éloigne. Il retourne auprès de l'étang. Les arbres ont l'air de lui tendre les bras. L'eau, avec ses reflets, lui envoie 1000 sourires qui ne s'effacent pas. Les fleurs roses des nénuphars, fiers sur leurs tiges, le saluent comme un roi. Il reste là, à contempler ce magnifique endroit. Et sa peine, petit à petit, s'en va. Juste à côté de lui, sur la pierre où il est assis, 6 petits cailloux dorés sont posés. Soudain, le petit garçon sursaute. D'abord, dans le bois sacré où vivent les esprits des ancêtres, il entend chanter « Piquera, piquera pas, celui qui pique, c'est le moustique. » C'est Tara la sorcière, avec ses cheveux dressés comme la toile d'Ananzé l'araignée. Le petit garçon s'approche d'elle et lui dit « Bonjour !» Il lui demande comment elle va, comment va sa mère et son chat et son perroquet, puis « Ara, toi qui es une grande sorcière, et même la plus grande, tu sais tout, n'est-ce pas? Peux-tu me dire comment je m'appelle ?» Mais Ara la sorcière a bien d'autres choses à faire. Elle s'en va en murmurant « Ton nom, tu l'as déjà, mais tu ne le sais pas. Dira, dira pas. Attends un peu et tu verras. » De retour au village, le petit garçon aperçoit les habitants rassemblés autour de Naba, le chef du village. « Naba, Naba, disent-ils, la récolte n'a pas été bonne. Le mil va manquer, nous risquons la famine. Que nous conseilles-tu » ? « Oh, pourquoi s'affoler » répond Naba calmement. « Il n'est pas temps encore. » Le petit garçon, assis dans un coin, joue avec ses cailloux dorés. Il les fait rouler, sauter entre ses doigts. Tout à coup, un homme au turban mauve s'approche de lui, intrigué par l'aspect brillant des cailloux. Il en prend un dans sa main, il le mord comme si c'était « Naba, c'est de l'or !» Mais Naba est un vieux sage, il ne s'émerveille pas pour quelques cailloux. Dorés ou pas, il dit seulement « Cela ne nous appartient pas. » Hélas, personne ne veut les goûter. Les habitants, tout excités, se jettent sur le petit garçon. « Où as-tu trouvé ça ? Où ? Vite, dis-nous » Le petit garçon leur murmure du doigt. « L'étang, loin, là-bas. » Il s'y
s'y rendent et ils commencent à chercher partout des cailloux dorés. Certains se mettent à creuser, d'autres plongent au fond de l'eau. Soudain, le ciel devient noir, les arbres se penchent dangereusement, l'eau de l'étang se met à bouillonner, une fumée blanche se répand. Alors le petit garçon, debout sur sa pierre, crache toute sa colère. Vous pouvez plonger, creuser, chercher pendant des années. Je peux vous jurer qu'aucun de vous ne trouvera jamais des cailloux dorés. C'est alors qu'apparaît sur l'autre rive Ara la sorcière. Elle hurle. Trouvera, trouvera pas, vous n'en trouverez pas. Si vous n'êtes pas roi, allez-vous-en, méfiez-vous de l'étang. Et elle menace les gens avec son bâton. Effrayés, ceux-ci s'enfuient. Le petit garçon s'assoit sur la pierre et sa colère, peu à peu, s'en va. Les habitants racontent tout à Naba. Comme d'habitude, Naba prend son temps pour réfléchir. Puis il appelle le petit garçon près de lui. « Dis-moi, lui demande-t-il doucement, pourquoi l'étang s'est-il mis en colère? Est-ce que tu le sais, toi ?»« Non, répond l'enfant sans nom. Avec moi, il est très gentil. Chaque fois que j'y suis allée, il m'a offert des cailloux dorés. » Mais voilà qu'Opa, qui écoutait tout depuis le début, se frappe le front plusieurs fois, comme si une idée l'avait piqué. « Ça y est, je me souviens maintenant. Quand tu étais bébé, ta mère murmurait un drôle de nom en te berçant. Elle t'appelait Tunga, Tunga. Reprend Naba en souriant. Tunga, je comprends. Cela veut dire roi de l'étang. » Alors, tous les enfants du village l'entourent en criant « Tunga, ça c'est un nom! Tunga, c'est le nom qu'il te faut! Tunga, roi de l'étang, c'est vraiment un joli nom! Tunga, Tunga, Tunga !» chantent-ils en frappant dans leurs mains. Le soir venu, Tunga s'éclipse et s'assit sur sa pierre. Il parle à l'étang. « Ara la sorcière avait raison, lui dit-il. Mon nom, je le connaissais sans le savoir. C'est pourquoi j'étais si heureux en venant te voir. Mais ma mère, elle l'avait trouvé tout de suite. Ce joli nom qui me va si bien, Tunga. » Tunga reste à contempler ce magnifique endroit. Les arbres lui tendent les bras. L'eau, avec ses reflets, lui envoie 1000 sourires qui ne s'effacent pas. Les fleurs roses des nénuphars, fières sur leurs tiges, le saluent comme un roi. Et voilà, à demain pour une nouvelle histoire.